Añárar surat de Mog bagir kissú riport loiyóre aiccí. Añárar Rohingya báiyainde beggúne fúniyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú añára Rohingya koumor kissú ferecani loi ar kissú ocánti loi endilla gorí aiccí. Beggúne video saibar fúañti fúañti request, fottí ekzone fúniyóre beca beci share goríba, zeén naki Bangladecor hókumotor hanot za. Ar noóile añára Rohingya koumor honó rahái nai de yián dahá zar, ar beci share gorá hoódde, zeén naki añára Rohingya koumor freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolor hanot ó za fán. Tóile cúru gorí aijja. Yiántun goto 27 taríkor lóti e foijjonto beca beci hodin hotábattára soler. Bangladecor uggúa báiye foranore, foranor lalsí no gorí, engorí kessú social mediar mazé abas tulí diyé. Aijja honó Rohingya koume adoti gorí, partir adoti gorí, koumi adoti gorí, bái ibáre honó thiañ diyé dé, en no. Yiántu Rohingyar nojuwan ókkol Bangladecor muhajir kempottún Arkanor zobinor mazé, moidanor mazé larái goittó zadde. Open hotá. Arkanor zobinor mazé larái goittó zadde, Mog adde Bormare maribólla zadde. Entún Bangladecor zonogon, estániyo maincé gañitto óle loi zaiyóre barái der, tará ehsáni gorer. Tará thiañ diya foilleyó tará ehsáni gorer de yián buzá giyé. Toi ítara loi zaiyóre diyé goi, loi zaiyóre der goi, kintu Rohingya koumor ziín niki azarail ókkol rastar mazé Mogor loi miliyóre doriyar mazé asé, Teknafot doriyat asé, iíne atkaiyóre e fuain iínoré aij foijjonto gaib gorí félaiye. E bisar yián añára Rohingya koume, añára Rohingya koume hás gorí Bangladecor zonogon óite lóti dóri, Bangladecor siyasotdan óite dóri, ulamaye keram óite dóri, Bangladecor focacon óite dóri, Bangladecor fodán montiri, ukil minister, beggúnore loiyóre, beggúnor hañsé yián ekkán request, bisar. Bangladecor zonogone, Bangladecor hókumote sójita gorí RSO ibáre Bangladecor mazé zaga di, hána di, racon di, hátiyar di, engorí rakíyore, Rohingya koumore engorí ottisar zulum, Rohingya koumore zulum gorer gorer. Tará gar kúde honó Rohingya koumore zulum gorí faredde en no. Direct sorasori Mog bagir loiyóre miliyóre, hát milaiyóre Rohingya koumore hók faito no der de yián Bangladecor focacon ókkole, Bangladecor siyasotdan ókkole hom buzér fella, hom dekér fella, añára Rohingya koume sorasori ehón lot fai. Tóile añára Rohingya koume lot fai de hondilla, só, tará gorí no farer, no farer. Am pablik Rohingya koume nizor hókolla, nizor maa boinaindor bodolalla, nizor iman basaibólla, nizor right olla, Arkanor zobinot fight goríbolla, larái goríbolla, nizor zan dibolla zadde íinore, e Rohingya koume, Rohingya koumor nam diyóre RSO hoódde íbaye attack goríyore añzai felon, baijjaiyore mari felon, en uggúa honó bisar no. Ar zodi onora zodi Bangladecor hókumote, Bangladecor siyasotdan ókkole, Bangladecor fodán montiri añárar Tarek Zia, tóile onora zodi iín zodi gorí no faro de zodi óile Bangladecor mazé, Bangladecor kemor mazé Zodi maramari, dóradóri ódde zodi óile, Rohingya koumore foroborti hóraf buli hoiyóre, onora yián dhígala no goijjó. Kiyá, muúntu aiyér de thaimor mazé Rohingya koume, Bangladecor am pablikor muúntu muhajir kemot asé de ine, RSO hoódde inore, RSOr bizdán uddá no raikbó Rohingya koumor am pablike. Bangladecor muhajir kemor mazé ine ki am Rohingya ókkol asé, ine Bangladecor mazé RSOr nicán bazaiya asé de kemor mazé, inore uddá no rakíbo, kiliyar gorí baijjai mari félaibo. Onora ettór mazé dhoilla bodhoilla bahana loi, ar ziín niki muhajir kemor mazé Ansar ókkol diyó, fulic ókkol diyó, bahani ókkol diyó, ine oboido gurufór fúañti camil, tiañ há hái. Onora sorasori Bangladecor muhajir kemor mazé ehón ziín niki fulic ókkol diyó, inore onora zoldittú zoldi bodoli félo. Onora zoldittú zoldi bodoli félo inore. Yóba hoileyó tará gorér, hóraf maincór fúañti beri. Maiyafuain fasar goilleyó tará gorér. Oboido kúnakúni, maramari, haçahaçi gorér diyó tará gorá baré. Ziín niki APBn fulic hoiyóre nam diyó, Bangladecor muhajir kemot ine gorá baré. Lasottún Rohingya koume zehón oboido gurufór, RSOr gurufór nicán uddá no rakíbolla zehón sáf gorá cúru goríyore aibó, ettór mazé APBn fulice baza dile APBn fulicor uore yó honókkan hótara óit fare. Yiánolla bóli añára hókumot loi, honó hókumot loi añára bazoiya no, kiyá Bangladecor hókumote añárare modot goijjé de yiánolla, añárare sáaijjo goijjé de yiánolla. Toi ére zodi mazé goliyóre zodi hóraf maincór fokké zaiyóre zodi tíaile mottor, ar Rohingya koumor dil hóraf óiye de yiánot honó kiyóre eri no dibo. Yiánottún onora e hotágan mone raikkó, Allar waste. Rohingya koumor murubbi ókkolor ikká sai, Rohingya koumor amam maiyafuaindor ikká sai, maiyafuaindor foradanaci ikká, maiyafuain hodin foradanaci, endilla ijjot beizzot gorí féledde. E maiyafuain inor ikká sai ere, maiyafuaindor foradar uddú sai. Onora e bisar yián muhajir kemor mazé yián soler, yiánore sek gorí saiyóre, zoldittú zoldi Rohingya koumor fuain ziín niki ARSAr mujahed Arkan mazé lorai óite zadde fuain inore etek goijjé, inor bodola zoldittú zoldi onora loi diba buli acá gorí. Ar zodi onora zodi loi di no faro zodi óile, onora zodi loi di no faro zodi óile, ettór mazé RSOr nam loiyóre, Rohingya koumor nam loiyóre, ekkán dhoóñr ekkán jong solibo, maramari solibo Bangladecor muhajir kemot. Yián onora sóoilte aró muckil ói zaibo. Ehón sóñço táite, oin sóñço táite, onora yiánor mazé, yiánore sabdan goró. Bangladecor zonogone faribó, ar Bangladecor focacone faribó, Bangladecor ziín niki hókumotor manúic asó, onora bisar hár ókkol, dhoóñr ókkole, beggúne onora miliyóre onora faribá de. Eçé ar honikka no faribó, honikka bazai di no faribó. Yiánolla onora Bangladecottún e Mog inore, Mog bagir fúañti táke de Mog inore, RSOr guruf inore, onora sorai diba buli acá ummed gorí. Ar RSO ókkol, ar tuáñrare yián hotá hoóidde, gali gulai gorí hoóidde no, somdane hoóidde. Tuáñra hozon dóijjo, hozon loi giyó, Mogor bol dahái, Mog bagille miliyóre, ARSAr fuain, ARSAr fúañti moidanor mazé lorai óite zadde fuain inore tuáñra hozon loi giyó? 10 zon, fañs zon, 20 zon, 30 zon loi giyó. ARSO-r nicán Bangladecor muhajir kemot keliyar bondó. Ar tuáñra zodi endilla ARSO kúalaiyóre Bangladecor muhajir kemot zodi tái faro de zodi óile, añára longi loi social media no tákiyum, lenda munda social media ma tuáñrare daháiyum. Yián tuáñrare hoói di, ekor bodola dui, 10or bodola 20, endilla gorí zaiyum. Zodi no faro, zodi faro de zodi óile, nizi baze, ol ke ol, fura Rohingya koumor muúntu aiyóre, yián hondilattú hondila goijjó de, yiánoré tuáñra aiyóre buzái diba buli acá gorí. Hotá buzí faijjó né? Rohingya koum barbar hoóidde tuáñrare Rohingya koume no sá. Tuáñrattú córom nái, begairot, beháiya, becórom. Ar tuáñrar maa bafe tuáñrar zalmor kene óiya? Etolla tuáñra fatigiri goródde. Hotá buzí faijjó né? Ar tuáñrare hoóir barbar gorí, hóbordar, tuáñrattú fati goittó mone no hoór, dhahaiti goittó mone hoór de. Tuáñra dhahaiti oinno laine goró goi. Rohingya koumor nam diyóre Rohingya koumor bazaror mazé tuáñra fatigiri no goríba. Hóbordar. Ar ARSO goródde, Bangladecor muhajir kemor mazé boi tákiyóre, zar femili asó, tuáñra yó uciyar, añáre kemottú neli zogói. Tuáñrare clear message. Tuáñrare hoóidde tuáñra añáre kemottú neli zogói, añáre tuáñrar foran basai no faribá. Clear gorí. Tuáñra foran basai no faribá. Tuáñra kemottún zoldittú zoldi neli zogói, dai zogói. Kemor mazé no tákiba. ARSO-r femili ókkol. Hotá buzí faijjó né? Ekzone goró nosto, sóbe duk fa. Etolla tuáñra duk fodde. Ar ziín niki am Rohingya muhajir kemot asó, zeduggúne niki nizor hókolla hók sino, iíne beggúne keñilor mazé gamsá bañdó, bol hát boldi gat do, nizore nize himmotore badur gorí, ARSO-r femili honnot asé de, ARSO honnot asé de, iínore saf goró. Baijjai baijjai, goru baijjai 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 re saf goró tuáñra. Duñrai duñrai baijjai baijjai re social media mazé dahó. Tuáñra zodi social media mazé endilla duñrai duñrai baijjai baijjai re dahó de zodi óile, tóile ore tuáñralla bisar har zaiyóre tíyaibo goi. Anoile no tíyaibo. Anoile no tíyaibo. Yián Allah hoiyum, Allar waste onora góror mazé boi no tákiyo, cúm mari boi no tákiyo. Onora clear gorí, azi zago fán gorí ore, baijjai baijjai. Ítarar beçi fuain uddúa, dudor fuain asé de ín uddúa, baijjai ore mari felaiba buli acá gorí. Baijjai ore, ARSO-r dudor baicca asé de, ín uddúa baijjai baijjai mari felaiba buli acá gorí. Am pablik Rohingya. Bangladecor muhajir kemot hono ARSO táki no faribo, baáre tákok goi. Bangladecor am pablik bái inde rakíle rakók goi, no rakíle no rakók goi. Onora Bangladecor muhajir kemot ek fúça uddúa ARSO hoó diba, nicán, nicán uddúa no tákan, endilla saf gora cúru goró. 3 din thaim di, 3 dinor bútore zodi yiánor, inor bisarolla, inor hotábattá loi hono ekkán sallan zodi no nele de zodi óile, tuáñra 3 din baade óite dóri clear gorí saf gora cúru. Eddurot honnot asé de ARSO nicán, honnot asé de ARSO, iín tuai tuaiyóre saf gora cúru goró. Kiyólla? Iín ítara gorér din koumolla no de tolla. Ítara gorér din Mog kaferolla gorér de. Ítarare iín age óite zani añára, Mog adde Bormar loi agreement asé, ítara Arkanot zaiyóre uggúa asár gular bonduk uddá no maribólla. Endilla agreement asé. Ítara agreement táile ítara ek kinare zogói. Ítara to Rohingya koumoré loi attack goré de no. Zodi danai asé de maincór buzzi noile. Ítara to danai nai de tolla, koumi than nai de tolla, ítara Rohingya koumor fuaindóre attack goré de. Buzí faijjó né báiyain? Tóile yar baade zaiyóre lastottún onoráre e hotágan hoitó mone hoór, ziín niki Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol báiyain ókkol asó, activist báiyain ókkol asó, añárar gulaf ful ókkol asó Rohingya koumor, Rohingya koumor malik ókkol asó, íinoré aññí e hotágan hoiyúm, onorá zodi, onoráre zodi mai zodi zalmoris táibe aiyé de zodi óile, ekor bodola dui onoráttu luwa foribó. 10or bodola 20 onoráttu luwa foribó. Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolore hoóidde, onorá sofor gorí gorí, sofor gorí gorí, engorí gorí tái no faribá. Ar eçe onorá fottí hotát endilla jahel ókkolore, endilla furan kuñur ókkolore, endilla dhahait ókkolore tuáñra barbar dawot doódde dahá zar. Onorá dawot doódde dahá zar. Mohon tuáñrare barbar gorí hoó zar. Dhahait ókkolore dawot di onorár ijjotoré hóti no goríba buli yiáno acá gorí. Onorár fúitta ful mozai no félaiba. Onorár fúitta ful aró fúçat táke de endilla surot goríba. E fosá, fosá gola ínoré, dhahait ínoré, sontarasi ínoré onorá zodi dawot doódde zodi óile, ek kumotot onorár nam, onorár ijjot clear gorí foñsi zaibói de yián muúntu aiyér de thaimot. Acá gorí aññí Arkan Rohingya Salvation Armyr commander báiyaindór ar commander chief ókkolor, onoráttu dile duk faile maf gorí diba. Onoráre hoóidde, eéngorí ar guccá gorí kiyólla hoó foredde, uitarár guccá dua tuáñrare félai de, tuáñrare dai de. Undilla ek góror mazé fuain asé, fua góror guccá uiththé, fua uggwár guccáye beggúnor uore ura. Maa bafe fuziyain de. Bái uggwáye guccá hosóri goijjé, maa bafor uore dua guccáye ura. Ei hísab goríyore, añára fuain hísabe dóriyoré, añára ek báiyottú kosúri dekí de yián loi, onorár uore dua, maa bafor uore dua guccá zai de, yián onorá mone goríba. Acá gorí de onorá eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yián olla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saite mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol goríyore.